Ihoryvéva motenondeharapavẽ Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, omotenondéva hína 100 regionales ñane retã Paraguáipe, Doctor David Galeano, jepopete hatã porã upéicha ñanemotenondehára guasúpe ha hembireko avei kuñakarai guasu Sabina, doctora Sabina avei ou hendive. Maitei avei túva ha sykuérape, péicha oĩ avei tembireko, ména oakompañáva hína ko árape oúva hína ikatu hag̃uáicha jaguerohory ko mba'e guasuete ha'éva hína pe mbo'esyry ñemohu'ã. Péva ningo tuichaiterei mba'e pórke pe arapykuéri ningo ou tembiasa asy, ou jevy'apa guasu, ou ñemomba'e guasu, ou kuaapavẽ. Ha péva ningo tuichaiterei mba'e péicha rupi la culminación de los estudios y de una carrera. Péva tuicha mba'e ha'ehaguéicha porque permite formar, permite presentar a la comunidad educativa de flamantes profesionales en el área de lengua y cultura guaraní. Péva ha'e hína pe ojapótava tuicha mba'e omoarandútava tapichakuérape ha upekuévo avei pe iporãvéva ojapóta hína patriotas. Patriota ha'éva hína pe omoĩtava pe hembiayhu ha omoĩtava ijehegui heta mba'e jey ikatu hag̃uáicha ñane retã Paraguái oñemomba'eguasu ha ojeguerohory. Flamantes profesores, péa ha'ekuéra hína ko árape oĩkuri ha'ekuéra pa'apy 13, upéva pa'ũme oĩ oútava kuri María Antonia-gui, Oĩ avei oútava kuri Kykyógui ha ko árape nda'ijái chupekuéra, ha upéicha rupínte ha'ekuéra noĩri ñanendive, ha katu ã mitãrusu ha mitãkuña oĩva ñanendive mbo'ehára guaraníme, ha'ekuéra omohu'ãma avei licenciatura en lengua guarani oha'arõntema avei hína kuatia'atã ha ko'ág̃a og̃uahẽta ipópe el título de profesor de lengua ha icultura guarani, ikatu hag̃uáicha ohekombo'e mitãrusu mitãkuñanguérape ñane ñe'ẽ guarani jepopete hatã porã chupekuéra g̃uarã. Péicha avei oĩ hína omohu'ãva imbo'esyry etapa básica. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani Regional Ky'ỹindy ningo Omohu'ãvo mbo'esyry peteĩ ary pegua, oñeme'ẽ chupe kuatia'atã ha'éva hína Certificado de Etapa Básica, péva oñemog̃uahẽta chupekuéra ipópe, ha upéi ohasávo pe mokõi ary jey, tercer añohápe, oñeme'ẽ chupekuéra pe itítulo de Profesora de Lengua y Cultura Guarani. Ha pévare ko'ág̃a ore, peẽ pehecháne ra'e rosẽ tapépe rosẽ rorreclama derecho para que ellos sigan recibiendo el título de profesora de lengua y cultura guaraní en el tercer año concluido con la modalidad a distancia. Péva ningo ikatu avei ha'ekuéra, ikatu avei ñande jajapo la curso de profesorado de lengua y cultura guarani, péro jajuva'erã todos los días. Ha pépe ningo oipe'ákuri Ministerio de Educación omongy'a'ỹ rehe, ojuhu'ỹ rehe mba'e ky'a ore rembiapópe. Omoĩ oréve ha'eténte ko kuñaiméa ku dictadura-pe mba'e omoĩ ñandéve peteĩ malla curricular jeko aipo todos los días ojejúvarã. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani oguereko resolución mokõi hína. Ohejáva kóva ko kuatia'atã oñeme'ẽ ha ko árape ñamog̃uahẽta chupekuéra ipópe. Péva he'ise tembiapo jajapóva jaikóvo iporãha, ha iporã rupi oñeme'ẽ ñandéve. Ha katu omboykese ñandehegui ko ñane rembiapo porãite jajapóva ñandeguerúpe todos los días ha jaikuaágui ã temimbo'ekuéra ndaikatúiha ou todos los días, pévare hína la lucha ko'ág̃a. Ndaha'éi opáva, pe iporã ñamyesakã. Upéicharamo tuichaiterei mba'e ha'ekuéra og̃uahẽ ipópe ko kuatia'atã he'ihápe hína mbo'ehára guaranimeha. Maitei horyvéva avei mbo'ehára Lilian, mbo'ehára Pamela ha opavavetéva pehẽnguekuéra pejúva ko árape upéicharamo peguerohorývo ã temimbo'ekuéra ha mbo'eharakuéra ndive ko mbo'esyry ñemohu'ã. Ha che ame'ẽ chupekuéra vy'apavẽ, ame'ẽ chupekuéra mbarete. Ha'ekuéra irundy hápe oñeme'ẽma chupekuéra título de licenciado en Lengua y Cultura Guaraní pe katupyry ha kuatia ome'ẽtava chupekuéra katupy aí con capacidad ikatu hag̃uáicha oho oconkursa en cualquier nivel de la educación paraguaya-pe. Iñimportante jaikuaa avei. Heta egresado del Instituto de Formación Docente Quiindy pegua, ko'ág̃a Instituto de Formación Docente Quiindýpe profesor ha profesora hikuái oabilita chupekuéra itítulokuéra avei hína. Ha'ekuéra ja omohu'ãma avei mbo'esyry ha ko'ẽrõite ipopekuéra oñemoĩtama avei porque eso tiene su proceso. Ellos terminaron en diciembre del año pasado la carrera de licenciatura guaraní, defendieron su tesis, su trabajo de investigación y hoy en día están ya esperando su título para poder concursar seguramente en los niveles superiores. Felicitaciones nuevamente para ellos. Ha che che ánga hory aikuaágui ñanemotenondehára akóinte ñanepytyvõha. Ome'ẽ oréve mbarete romotenondéva péicha regional-ha rupi, ikatu hag̃uáicha rogueraha ko tembiapo tuichaitéva yvate yvateve, ha'éva hína jajapo ñamoarandu tapichakuérape, jaikuaaha'ã hendivekuéra ñane ñe'ẽ guarani rehegua ha heta mba'e avei ko'ápe. Ko'ág̃a regional-háicha ore rohechakuaa avei heta mba'e, ndaha'éi ñehekombo'epýnte kotypegua. Ojehechakuaa avei heta tembiapo ojeguerohorývo ñande calendario escolar rehegua ha umíva oheja chupekuéra oñe'ẽkuaávo guaraníme, ojerokykuaávo ha opuraheikuaávo ñane ñe'ẽ guarani rehegua. Upéicharamo, péicha ha'ekuéra avei tuichave como profesional ikatu hag̃uáicha ko'ẽramo ára ndaha'éi mbo'ehakotýpente ombo'étava mitãnguérape, ha'ekuéra avei ombokatupyrýva'erã opaichaháicha mitãnguérape ikatu hag̃uáicha oiko chugui añetehápe tapicha katupyry oñemongu'ekuaáva oĩramo apañuãi, oĩramo problema. Pearã ningo pe ñañembokatupyry ikatu hag̃uáicha oĩramo apañuãi, oĩramo dificultades ñande rapépe jajemboyke hag̃ua chugui ha ikatu hag̃uáicha ñasẽ porã chugui. Vy'apavẽ opavavetépe, aguyjevete nde mbo'ehára David reju rehe, aguerohory pe ne presencia, la esposa, tu señora esposa también, y sinceramente che aguara, che aguaraiterei opavavetévare, en especial de nuestras autoridades que nos vinieron a acompañar. Muchísimas gracias.